Pamiarsa, 40 diri karateka Buleleng siaga mabandung ring Pekan Olahraga Pelajar Porjar Bali warsane mangkin ring Denpasar tanggal 3 Juni kantos 8 Juni sane jagi rauh. Ipun kalepas olih Ketua Umum Forki Buleleng ring GOR Buana Patra Singaraja. Kontingen kareta Buleleng antuk kawentenan 40 diri karateka muda, pat pelatih miwah siki koordinator kaaptiang molihang patpat emas. Koordinator Karate Porjar Buleleng I Ketut Subagia ngwedarang, yening kontingen karate Buleleng ngamiletin 40 kelas. Para atlet sampun kasiagayang daweg bulan April sane lintang, tur rauh saking makudang-kudang perguruan sane kaguyub Forki Buleleng. Kita mempersiapkan dari jauh-jauh hari, dari setelah seleksi kita sudah persiapkan, kita koordinasi dengan seleksinya kemarin bulan April. Bulan April kita sudah komunikasi dengan masing-masing perguruan, di pelatih masing-masing, agar mempersiapkan lebih awal di dojonya masing-masing. Asapunika taler Ketua Umum Forki Buleleng, Doktor Ketut Putrasdana mastikayang, yening atlet-atlet karate pelajar puniki sampun nglintangin penjaringan saking perguruan sane kaguyub inucap. Ini tentunya sudah melalui sebuah proses dari awal, dari penjaringan, dari perguruan-perguruan yang ada di bawah naungan Forki yang akhirnya terpilih, ya, karateka-karateka terbaik untuk mewakili Kabupaten Buleleng ini. Dane nungkesang anceng sane kaicen pamekasnyane majeng tim pelatih Buleleng mangdane kantun sida molihang jayanti. Yasri Yuli, Bali TV.